Učimo teluški. Tema lekcije: kuhinjske radnje. సిద్ధం చేయడం, Pripremiti. వండడం, Kuhati. కత్తిరించడం, Rezati. తరగడం, Sjeckati. ముక్కలుగా కోయడం, Narezati. తొక్క తీయడం, Oguliti. కడగడం, Oprati. తుడిగి కడగడం, Isprati. ఆరబెట్టడం, Osušiti. మరిగించడం, Prokuhati. వేయించడం, Pijaržiti. బేక్ చేయడం, Peći. గ్రిల్ చేయడం, Peći na roštilju. ఆవిరిలో వండడం, Kuhati na peri. కలపడం, Miješati. మిక్స్ చేయడం, Pomiješati. పోయడం, Uliti. జోడించడం, Dodati. వేడి చేయడం, Zagrijati. చల్లబరచడం, Ohladiti. వడ్డించడం, Poslužiti. రుచి చూడడం, Kušati. మసాలా వేయడం, Začiniti. వడకట్టడం, Ocijediti. మూయడం, Pokriti. వడ్డించడం, వేయించడం, తొక్క తీయడం. Želite li zauvijek zapamtiti ove riječi? Posjetite Flascarsluna, Kami i vježbajte ovaj i tisuće drugih špilova potpuno besplatno. Poveznica je u opisu.